Si le kan caan zong a van tling cang le kan pumh hram kan van thok pah ko hna la le a chuakmi cu van chuak chom pah ko hna sehlaw hi bantukin tuchun tuzan lei kan i pumh hnuah hi bantukin nubu hruainak in amah thangṭhat kho dingin caan ṭha caan sunglawi a kan petu kan Pathian a min thiang thangṭhat si ko seh. Atu tiang ah hin kan caan hman ding hi ai thlengmi cu a um lo le kan caan tu cu amah ning tein a van si te ko la ti kha chim ka van duh. Le atu cu kan pum hramthoknak ah keimah nih Baibal Cathiang ka van rel la le hramthok thlacamtu ding kha hmai ah van kan chuahpiak sehlaw. Kan pumh hruaitu dingah Baibal Cathiang kai thimmi cu Salm 106 a hme pakhat in ka van rel la. Bawipa cu thangṭhat Bawipa cu thangṭhat ko u. Bawipa sinah lawmhnak bia chim tuah u. Zeicahtiah amah cu a ṭha, a dawtnak cu zungzal in a hmun. Cucun pakhat in ka van rel ṭhan rih lai. Salm 103 a hme pakhat in pahnih tiang. Maw ka nunnak Bawipa cu thangṭhat tuah, ka sining vialte a min thiang cu thangṭhat tuah u. Maw ka nunnak Bawipa cu thangṭhat law, zeitluk in dah zaangfahnak a ngeih kha philh hlah. Cathiang kan relmi Pathian nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Tucu kan hramthawknak ca thlacamnak caan si la. Zapi Pathian hmaiah kun hna usih. Sunparnak le lianngannak i khatmi ka biakmi ka Pathian hmaisa bik ah na min thangṭhat si ko seh. Atu chun chun nitlak kan kan i pumhnak in Bawipa nang nih lam kan hruai i atu zan zong nangmah thangṭhat dingin thangṭhat kan i tim ṭhan nubu hruainak in ka Pathian. Cu lawng si lo Bawipa caam hmangtu pakhat cio nunnak sin na, na thiang ṭha lam hruai hna law kilveng huphan ṭhan ko hna. Kan caan kan zeizong vialte cu na kut chungah hlan in na fa Jesuh Khrih min zaangfah in thla ka cam ka biakmi ka Pathian nung. Kan hramthok tak thlang kan campiakmi tu cungah lunglawmhnak tampi kan nei. Atu cu pray and worship team kutbangh buin kan za tein kan sawm hna la. Pathian thangṭhat dingah kan dihlak in kan dir hna lai. A pakhatnak ah vancung member timin Pathian kan thangṭhat ṭi hna lai. Jesuh nih ka ra zau lai a ti. A min thiang lor ding i sung chung in a ra lai. Cu ni kan phak ti cun a van mithiang hna he. Vancung member kan si, van hmun neitu ka si e. Hamchiami maw ka si, Khrih he um ding i nunnak cauk chungah mithialmi vialte cu Pathian innchungkhar ah member ding na si cang. Abraham Pathian cu kan Pathian a si. Sual man tinak cu ummi ka si lio ah Jesuh Khrih kan tlangbawi thisen thawinak thawngin miluat pa ka si cang cu biatak in ka nung. Vancung member kan si, van hmun neitu ka si e. Hamchiami maw ka si, Khrih he um ding i nunnak cauk chungah min ṭialmi vialte cu Pathian innchungkhar ah member ding kan si cang. Jesuh cu kan nunnak le kan damnak a si. Ka lungre thei caan ah hnemtu Bawipa a si. Hmuh khawhmi ram ah tling lo sihmanhsehlaw Hmuh lo nun ram ah tlingtertu Bawi ka ngei. Vancung member kan si, van hmun ngeitu ka si e. Hamchiami maw ka si, Khrih he um ding i nunnak cauk chungah min ṭialmi vialte cu Pathian innchungkhar ah member ding kan si cang. Bawi Jesuh a ṭum ṭhan tikah vancung muko kan thei lai. Zungzal in ceunak ni bangin a tlang lai. Khamhnak a hmumi vialte he vancung ah kan i tong lai. Mi na no tikah kei zong ka um te lai. Vancung ah an ka no tikah vancung ah an ka no tikah vancung ah an ka no tikah mi na no tikah kei zong ka um ve lai. Aa ceu bikmi zingah aa thimi an tho ṭhan lai i Jesuh thawhṭhan sunparnak chung an lut lai. Vancung Amah sinah a khang ciami vialte an um lai. Mi na no tikah kei zong ka um te lai. Vancung ah an ka no tikah vancung ah an ka no tikah vancung ah an ka no tikah mi na no tikah kei zong ka um ve lai. Zingka in nitlak tiang Bawipa Jesuh ca tuan tiang tuah u. A zaangfahnak sung bik ni chin tiang tuah u. Cun kan nunnak aa dawng i kan rian zong kha aa dih tikah mi na no tikah kei zong ka um ve lai. Vancung ah an ka no tikah. sunparnak chung an lut lai. Vancung amah sinah a khamh ciami vialte an um lai. Mi na no tikah kei zong ka um ve lai. Vancung ah an ka no tikah vancung ah an ka no tikah vancung ah an ka no tikah mi na no tikah kei zong ka um ve lai. Zingka in ni khua Bawipa Jesuh ca ṭuan cio tuah u. A zaangfahnak sung bik mi chim cio tuah u. Cun kan nak ah zong i kan rian zong kha a bik tikah mi na no tikah kei zong ka um ve lai. Vancung ah an ka no tikah vancung ah an ka no tikah vancung ah an ka no tikah mi na no tikah kei zong ka um ve lai. An thaw ṭhan lai i Jesuh thawhṭhan sunparnak chung an lut lai. Vancung amah sinah a khamh ciami vialte an um lai. Mi na no tikah kei zong ka um ve lai. Vancung ah an ka no tikah vancung ah an ka no tikah vancung ah an ka no tikah mi na no tikah kei zong ka um ve lai. Zingka in ni tlak tiang Bawipa Jesuh ca ṭuan cio tuah u. A zaangfahnak sung bik ni chim cio tuah u. Cun kan nunnak aa dawh bik kan rian zong kha aa dih te kha. Mi na no tikah kei zong ka um ve lai. Vancung ah an ka no tikah vancung ah an ka no tikah vancung ah an ka no tikah mi na no tikah kei zong ka um ve lai. Bawipa sunparnak co ko seh. Thathawh duhmi nan nei maw? Hlasaknak in kan caan kan van peh rih hna lai mu. Hla thawh duhmi nan van ngai maw? Hla thawh duhmi nan van ngai ma? 71 te. Okay. A sual cia vawleicung mi kha Pathian nih a dawt hna. Lunglawm tein kan sa hna lai. Na lambar 71 nak. Leicung Pathian nih a dawt hna. Nih a dawt. A ṭha bik khamnak sung bik kha man lo na pek hna. Bik kha man lo in a pek hna. Maw khuaruahharnak ngai Jesuh kan dawt hna. A kan dawt kannih khamnak ca kannih khamnak Kalvari ah thi Kalvari ah kan zum ahcun kan bawi a si a nung ṭhan Pathian fa cun kan bawi a si a nung ṭhan Pathian fa thihnak in na kan khamh cang i thihnak kan ṭawn Ina kan khamh a thi ina kan ṭawn Jesuh a kan dawtnak kan i khamnak caah cu Kalvari ah a thi. Dawtnak in a tlinter dih cang mithiang hna sinah in a tlinter dih cang a mithiang hna sinah. Bawi Jesuh bia an zum caah dindaihnak kan hmu. Bia an zum caah dindaihnak kha an hmu. Jesuh a kan dawtnak cu Kalvari ah thi. A zummi lunglawm in kan vancung a ṭhaina lawm in kal vancung a ṭhain vulei ah nan zumhnak bangin vancung ah nan hmu lai. Nan zumhnak bangin vancung ah nan hmu lai. A zummi a sual cia vawlei cung mi kha Pathian a dawt hna. Leicung mi kha Pathian nih a dawt hna. A ṭha bik khamnak sung bik kha man lo na pek hna. Cu man lo in a pek hna. Lo in a pek hna. Jesuh a kan dawtnak kan i khalnak cu Kalvari ah si. Sale kan ṭhu ko hna lai mu. Asile ka hlasak zong a nuam. Bawipa nih an kan umpi. Bawipa nih an kan umpi. Kan caan cu a dang in kan van peh ṭhan hna la le atu caan cu tettekhannak le thlacam cahnak sala le zalong tein thawngthanhnak zong kan van a caan van sala le zalong tein tettekhannak zong kan van on la. Sile a hmasa bik ah caan ṭha caan sunglawi a kan petu kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Tuchun kan i amah kan thangṭhat hnu ah tuzan caan zong amah thangṭhat kho ding in kan nunnak lam ah kan hruai ṭhantu Bawipa min thangṭhat si ko seh. Tuzan caan ah mah pumpak duhherh kaltak in Bawipa rak fuh panhmi nan dihlak cungah Bawipa thluachuahnak tlung seh law Bawipa sin a rami daihnak nan pumpak cio ah tlung ko seh. Tuzan caan ah mah vialte minung zan zan pum ahcun revival program dah si lo ahcun mah zatzat minung hi kan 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 ka hmu bal hna lo. Zan dang pum i voi hnih pumh tluk khi kan si. Bawipa ṭhatnak ruangah si. Nan lungthin tein Bawipa duhnak nan rak kawl ruang le Bawipa ṭhatnak nan rel ruangah khan tuzan zong mah vialte minung a tlang thiang ah Bawipa nan rak pumh hna le kan i lawm tuk, kan i lawm tuk. Bawipa hi thangṭhat ko hna usih, Bawipa hi sunparnak pe ko hna usih. Tuzan kan hlasak zong a nuam tuk hringhran. Thiang Thlarau nih tuzan caan he a kan umpi hrimhrim ko. Caan hmangtu vialte zong chairman in donghnak thlacam tiang caan el lo tein nan van i timh khawh viarmi cungah khan kan i lawm tuk hringhran. Bawipa nih nan i timhtuahnak in umpi hna seh law thluachuahnak in pe hna seh law amah sunparnak ca in hmang ko hna seh. Cun worship in a kan hruaitu, music a kan tlaihpiaktu kan nau le le kan u le a kan tumpiaktu vialte nan cung zongah khan kan i lawm tuk hringhran. Kanmah nih chim hau lo tein nanmah rian ruah tein nan ruah peng. Bawipa nan ṭih ruangah a si. Na kan bawmh pengmi cungah kan i lawm. Hi hnu zongah hi bantuk in kanmah nu pumh caan ah khan nu pumh caan a si, kanmah rian si lo ti lo tein nanmah rian ruah tein i ruah peng ko u law, kan telpi peng ko u law, kan bawm peng ko u law ti zong kha zaangfah kan van nawl hna le thlacam cahnak kha kan van kal ko ning law. Tuchun caan kan hmannak zong kha kan hnu zarh ah siseh, cu hlan ah kan rak hal bantuk in Bawipa nih CBC Zuate Nubu Sunday zong kha tlamtling tein a kan lim piak i tlamtling tein Bawipa thangṭhat kha kan van dih cang. Kha kha tuzan caan ah kan rak halmi si caah khan tuzan caan ah a hal lawng kan hal i lawmhnak bia kan chim lo ah khan cun ka sia van rem lo caah khan Makha ca te kha lawmhnak bia kan van chim hna la. Le zeidang cu kanmah nu upa hna zong, kannih nubu hna zong Bawipa lei ah ṭhawng chin in Bawipa duhning tein karhlang khomi kan sinak hnga kha lungrual tein Bawipa rian kan ṭuan khawh nakhnga kannih nu hna zong thlacamnak in rak kan bawm rih u law ti zong kha thlacam kan van cah duh hna. Cun Khrihfabu zongah revival program a voi hnihnak zong thla thla van sit deng cang. Khi tik zongah a tlamtlin khawh nakhnga a karlak ah dawnkhantu thil vialte um lo tein tlamtling tein revival program zong kan tuah khawh nakhnga thlacamnak in tuzan caan zongah kan van ap hna la. Hmaizarh i mino leadership training zong kha thlacamnak in kan van ap hna la le cun hi hnu hmailei i nu nih kan i timhtuahmi vialte seh, Khrihfabu nih mino nih an i timhtuahmi vialte Khrihfabu caah a ṭha bik kan ti ning khan kanmah le kan ruah ning cio khan thlacamnak hin kan van cam te hna lai le ti kha kei ka thlacam cah duhmi cu siseh law, tuzan caan ah pumh i a rak rami vialte nan dihlak cungah Bawipa thluachuahnak tlung ko seh. Tampi kai lawm. Hallelujah! Bawipa nih thluachuah in pe ko hna seh. Pathian fadawt hna, tuzaan ah nam hmai ah minute 9 hra tein caan lak ka duh ko. Tuzaan hi sau vialte kai ruat i ka chim ah maw a ṭhat hnga, ka chim lo ah a ṭhat hnga ti hi thlapa thlakhat chung kai ruat i. Bawipa chim lo um ko ning tiah keimah le Pathian karlak ah ka thinlung in chim lo ding kai tim. Nubu thlacamnak ah tlawmpal te ka chim i Bawipa za ko cang seh, nubu thlacamnak ah ka chimmi za ko cang seh ka ti nain ka thinlung chungah chim loin ka um kho lo. Zeicahtiah Pathian nih Khrihfabu hi a dawt tukmi Khrihfabu si caah hin kan ton dingmi Khrihfabu ah thil kan ton cuahmahmi a simi zong hi Bawipa nih nun a kan cawnpiaknak le Bawipa aw a si zong hi a si khawhmi thil a si caah hin cucaah cun tuzan caan ah nan sinah tawi tein chim ka duh i nan ei khawh lomi bia a si la ti a ka zumh. Nan thinlung ah a lut la ti hi ka zum kho lo. Sihmanhsehlaw Bawipa bia cu ralṭha tein kan chim ko lai caah khan aho kan si zongah thlacamnak te he Thiang Thlarau nih nan, nan hnakhaw amah Thiang Thlarau duh ningin in varter hna selaw nan mit tu Thiang Thlarau duh ningin in deiter ko hna seh ti kha zei hlan ah te cu van chim ta keimah lei kam ka duh i ka chim duhmi ka chim hlan ah cathiang pakhat te ka van rel ta lai i cakhawh cun tawi tein ka chim duhmi lei ah ka lut te lai. Siangpahrang pakhatnak del 20 le del hnih caang 33 zawn in ka van rel lai. Cun Mikhaia kawh awk i an thlahmi lamkaltu nih khan amah sinah cun, Zohhmanh, profet hna cu lungnge tein a ṭha lei in siangpahrang sinah an bia a si. Nangmah na bia, nangmah na bia zong annih lak i pakhat i a bia bantuk si ve sehlaw kan duh ning lei in kan duh Nangmah na bia, nangmah na bia zong annih lak i pakhat i a bia bantuk si ve sehlaw an duh ning lei in chim, chim ve ko tiah an ti. Sihmanhsehlaw Mikhaia nih Bawipa a nun bangin Bawipa nih ka sin i a chimmi cu mah cucu ka chim ko lai tiah a ti. Sihmanhsehlaw Mikhaia nih Bawipa a nun bangin Bawipa nih ka sin i a chimmi cu amah mah cucu ka chim ko lai tiah a ti. Cathiang Bawipa nih thlaw kan chuahpiak ko seh. Khrihfabu hna tuzan lei caan ah nan sinah chim ka duhmi Mang hi a chim balmi ka si lo. Mang hi Baibal ca kan zoh tikah Joseph a nunnak in mang nih a cawnpiak. Daniel a mang nih a cawnpiak. Pathian mihman, Pathian profet kan timi Bawipa nawl a ngaimi hna paoh khi an zan mang in Bawipa nih bia a ruah zungzal tawn hna. 2022 lio ah ka rak chim cangmi keimah pumpak in Bawipa he biachahnak ka rak tuahmi cu Bawipa Khrihfabu ah church chairman rian cu zeitik hmanh ah ka ṭuan ti la lo tiah bia ka rak chah i sihmanhsehlaw election thimnak kan rak tuah zan ka mang ah Bawipa nih a aw a ka theihter ṭhan i kum thong hnih le kum hlei kum 20 le kum thum le kum li ka ṭih tuk bu tein Khrihfabu ah Bawipa rian ka rak ṭuan ṭhan. Tukum kum thong hnih le kum 20 le kum li innchat kan i pek zan ah khuaruahhar in zan khuadei i hngilh kho loin Bawipa nih mang in a bia a ka ruah ṭhan i nihin ni tiang ka chim ngam lo. Bawipa ka ngaithiam ko ka chim la lo ka ṭih tuk ka ti i Bawipa sin zongah chim lo dingin zaangfah ka nawl. Sihmanhsehlaw kan hnu thla te naite ah ka mang ah hi kan electric kan meipi hi a mui dih i electric kan biakinn a rawk dih. Kan biakinn electric a rawk dih i kan chat chairman ka sinah a rak ra i dudu pa Kan electric a rawk dih, kan mei a mui dih. Zeitin hla kan tuah la, kei cu a tuah zia ka thiam lo hi, a tuah zia rak ka chim. Waya hri hri thum a rak i put i mah ka zawn hin Susui pa kan chat chiar men ka sinah a ra i Aw Susui pa Malaysia ah ka ṭuan tawnmi rian sale a tuah zia ka thiam. Mah color kha sut ma cuka sut ah cun rak bunh u law mah color kha cuka zawn ah rak bunh u law a ceu ko la tiah kan chat chiar men ka ti i cucu tuzaan ah Pathian fale hna zei hla ka chim duh. Ceunak hi Thiang Thlarau a si. Mathai thawngṭha dal 17 chungah kan hmuhmi cu kan Bawipa Jesuh Khrih cu tlang cungah a kai i a muihmai ai thleng i ceunak in a khat. Electric ceu nih a kan cawnpiakmi, ceunak nih a kan cawnpiakmi hi Thiang Thlarau a si. Pathian fa hna, Khrihfabu hi Kan dam tuk Khrihfabu hi kan ṭha ko kan ti cuahmah lio in thlarau in kan rak thi sual la ti ka phang tuk. Cute cu tuzan ah nan sinah chim ka duhmi a si. Kanmah minung lei kam in Khrihfabu kan dam ko kan ti cuahmah lio ah thlarau in thazaang rak der khawh a si. Tukum ah Khrihfabu hna, Khrihfabu kan damnak dingah ministry tampi kan dirh Khrihfabu nih. Khrihfabu nih ministry a phun kip in kan dirh i kan ministry hmanh hi pakua pahra a si. A ṭha maw? A ṭha tuk. Sihmanhsehlaw kan bawi ministry tampi dirhnak in Bawipa mithmai kawl hi kan Pathian nih a duh deuhmi si. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Zei ruangah hla hi tluk ministry a tammi? Zei ruang hi tluk in ministry pakua pahra ministry kan neih ah nuruk ni thlacam ah minung pahra lawng hla kan chuah. Bawipa mithmai kawl ah hin zei ruang hna kan biakinn ah minung hmete lawng hna kan phanh hnga? Khrihfabu hna kan ministry maw usa kan pek la Thiang Thlarau hla usa na pek la Jesuh maw Jesuh maw Pathian na Pathian maw pakhatnak ah usa na pek lai na ministry ministry hla usa kan pek lai tuzan ah ralṭha tein nan sinah cucu chim ka duh Pathian fadawt hna na nunnak i check si kan nunnak i check kan nunnak i check ngau si tuzan ah kan nun i check a za cang kan nun i check a za taksa in kan dam i minung ruahnak fimnak kan dam tuk kan ti lio caan ah thlarau in rak thih khawh a si kan mei thlarau kan mei a mih khawhmi si cucaah cun tuzan ah hika a rak rami vialte Pathian min in sawm kan duh hna Bawipa lei ah kan thinlung kan nunnak kan caan kan thinlung dihlak in Bawipa kawl hna u sih law hi kan Khrihfabu nih Thlarau a dam lomi nih thlarau damnak kan hmuh i thlarau a zawmi nih damnak kan hmuh i a ban a thlir kho lomi nih kan ban kan thlir khawh i Bawipa kan thangṭhat i Bawipa kan sawm khawh nakhnga dingah pumpak cio kan thinlung dihlak in Jesuh Khrih tu sawm ko hna u sih law amah duhning tu in kar hlan i tim hna u sih law minung mithmai zoh le minung lungthin minung lungton timh in Bawipa rian ṭuan loin Bawipa a rian kan ṭuan piakmi a lung kan ton khawh nakhnga dingah a lung kan lawmh khawh nakhnga dingah Bawipa nih kan dihlak caah Bawi a thar in thluachuahnak kan pek piak ko seh tampi kai lawm. Tuzaan chim ka van i tim lo nain Thiang Thlarau rianṭuannak kong hi ahohmanh nih theih thlu khawh zong hi si lo, theih khawh zong hi si lo. Sinain tuzaan caan ah khin ka van i lawmh tukmi cu thla kan van sak i Thiang Thlarau i kan nun a van cawlcangh i David nun David nih a thazaang dihlak in Pathian a thangṭhat i ral a tei i a thazaang dihlak ah a thangṭhatmi kan nunnak ah Pathian nih thangṭhat dingin kan thazaang dihlak in a kan hman tikah khan kan van hman tikah khin kanmah khi kan diriam tuk. Pathian sinah i khin kan i lawm tuk, kan lawmhnak khi a tling, kan thangṭhatmi khi kan i cinat tuk, lawmhnak in kan khat. Mah te khi si la ten nan thei a theithiam thlu lomi zong khi nan um ve ko la, cun theithiammi zong nan um ve ko lai. Natin tuzan caan ah ka van i lawmhmi cu mah bantuk caan tete kan van ton ah khan hla hna nan van kan sak piak ṭhan, nan van kan nolh piak ṭhan ah khin diriam tein Bawipa sunparnak kan pek khawhmi khi si le cun rupa cung zong ah khan ka van i lawm tuk ti kha van chim ka duh. Cun diriam tein Bawipa kan thangṭhat, lawmhnak in kan thangṭhat khi kan diriam lo ah khin kan i nuam ve lo cu kha khi caah khan hi hnu caan zong ah hin kan nih kan i lawmhnak te khi cu mah bantuk ka a si ko. Thangṭhatnak te khi kan van in Pathian Thiang Thlarau zeitik po caan ah khin ai phuang kan ti ko na khin a hleice deuh kan ti hnga maw, kan nunnak hman van duh, sunparnak pek van duh ca caan ah khin mati si caan ah khan Khrihfabu hna nih hla hla hna maw van kan nolh piak ulaw van kan sak piak ṭhan mah te ah khin diriam tein thangṭhatnak sunparnak kan pek khi si ko ti kha van chim ka duh. Cun tlawmpal in thlarau rianṭuannak ka thei thlu lo nain tite in khi mi a tom tawn hna maw, an ṭah tawn maw, hallelujah an au tawn mi kha Thiang Thlarau nih a tongh hna khi si ko caah khan a cheu cu ti a tom hna tikah khin hmai i chuah i thangṭhat te khi a fial mi hna khi a cheu cun si ko. Mah kha hmai an chuah ngam lo, an ning a zah tuk tik i an i ṭem tikah khan an tha hna khi tom tawn hna kha khi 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 si ko. Lungretheih ding zong khi um lo, mah khi pakhat pakhat zong khi si lo, mah khan a um la la an taksa kha a donghnak ah khan mat te khan a dam ṭhan ko. A va nakin lam hna sehlaw hmai ah te khin an duh ning tein an thazaang neih chun te khin lam hna sehlaw a dam ding khi si ko. Natin an ralchiatnak nih khin a tei pah hna caah khin mati um sualmi khi si le thlarau rianṭuannak khi tlawmpal te khi khi ti an au zong khin buai ding zong um lo, zeitipi zong khi si lo, ai kan ṭah zong ai kan i lawmh tukmi si ko ti kha van chim ka duh la. Ruah zia tu kan thiam la, hmailei caan zong ah khin thazaang hong kan pe ṭhan ko u ti kha van chim ka duh. Kai lawm. Hallelujah. Hmasabik ah caan ṭha kan petu kan Pathian min thiang thangṭhat si ko seh. Bawipa ṭhatnak hi a chim zia ka thiam lo. Le ka van tlung ah khan ka van tlung ah khan ka van tlung khan pumh si ti la la chim khi chim khi ka duh tuk cu ma khan Pathian ṭhatnak khi maw ma kha kha chim kha ka duh tuk na te khan keimah te lawng kha ka tuak ka chim nga maw chim lo me ka tia mi ca hin ṭhathnemnak a si theng men la lo na te keimah thazaang laknak si ko chim ko ning ti khi ka seh chih na te khin ka ral khi a chia tuk te kha maw ka vei lo le ka van rap ah zong ka nu le te kha ka chim hnga maw ka ti le chim ko an ti na ti khan thla ka cam phot ta la khan khan ka ti le mak kha na ti ka hin ka van dir mak khan ka chim hnga maw ti lawng kha ka el peng keimah kha le hla kan van sak in khan cun chim lo bak khan ka um kho lo Pathian ṭhatnak kha maw ka sining khi chim hau lo nang ka theih dih ko kei cu mah tluk i a sualmi khi ka si. Natein Pathian nih atu ni tiang i thawchuah khawhnak mit au khawhnak a ka pekmi a sunglawi tuk. A hlan ahcun ka fiang lo Pathian khi ka thei ka ti natein ka thei lo. Ka ṭhat deuh paoh le ka fel deuh paoh hin vanram kai ding ah kaa tuak. Ka sual deuh paoh hin hell tla ding kaa tuak. Le nai tan i tlang ka va kal ah khan mah tan kha cu aa dang. Kan pinu he khan ca kan i kua le mak khan van ra zarh khat na um lai ah ka ti. Mah ka kal ah khan keimah ca thlacam lawng ka kal kal ka timi khi si lo ka va kal le kan pinu nih khan zarh khat na ul la hei ka ti la okay ka hei ti ko mah khan zan ah khan Pathian nih khan Mang khi an van chim lo aa cawng te hlah lo a simi le ka si ko le. Ka mang ah khan Pathian nih khan ka kalnak ding khi a ka hmuhsak. Mah kha ka mang kha a ka sut tuk kan pi nu kha ka chimh. Kan pi nu kha ka chimh le kan pi nu nih kha a ka leh piak. Pathian nih hin an dawt tuk mah ruangah cun na nun hi aa thleng lo ahcun na kalnak ding hi tihin hin sira ti kha an timi si an dawt tuk hi thla cam ma ka ti rawl na ul la le ho hmanh chawn hna lah ti khan a ka ti le mah kan khan baya Mathai in khan Biathlam tiang na rel la ti khan khan a ka ti le mah khan ka lungthli khan cun Mathai in Biathlam tiang cu ka rel dih cang ko mi cu ka hei ti natein khan aw okay ka ti le mah khan ka kal le ka rel le mah kan khan ka van rel bak khan Mathai ka van rel khan thlaici bia na bia ti hna kha ka van tuah mah kha khan ka rel poah khan keimah nun lawng ti kha ka hmuhter lunglak tlami ma ka si khoika tlami ti bantuk po bak khi sermon kha ra thluahmah mah tin khan thla ka cam mah khan mah zan ah khan siamah nu kha crusade nei le thawngtha chimmi cu kan ka nih a chuakmi bia nih hin zei bantuk minung kan si khi dah a langhter ti kha kha a chim mah khan cun ka tuak le mah a van chim bak khan keimah ka sining lawng ti kha ka hmuhter ka tuak oh ma cun oh hi tluk in ma mi hrokhrawl ka rak si keimah ruangah mi pakhat le pakhat an i sik mi ti hna mah tiang khi a ka hmuhter mah bak khan cun ka lung ah a chuakmi cu mi ka thlenmi hna zong hi minung an si lo Pathian pei ka hleng ko hi ti bak hi ka thinlung ah khan ra mah bak khan thla ka cam thla ka cam le Bawipa a ka ngaihthiam kho bal lai lo ti kan ka ti mah bak khan thla ka cam le mah khan zan ah khan kan it zan khan kan it ah khan siam mengku nih khin bia a chim bantuk hi kan sual kan phuan lo ahcun zeiti hme ti bantuk khi a chimmi khi ka theih mah khan ka si bak kha vang ma khan ka hngilh kho ti lo ma khan nazi pathum khan ka tho ka tho la bia na khan ka kal ma khan thla ka cam mi cu voi dang ah cun thawngtha kan ngaih la khin pakhat tel a ṭhahnem mi umnak hnga te khin thla ka cam na te mah ni cu ma vaya Jesuh Khrih thisen in a hmurka hi rak tuam dih te khan ka ka khan a chuak le ka cam ma ba khan cun thawngtha cimi cu a sual bik ka si timi kha van a van chim ma bang cun ka sual lawng te kha ka hmuhter ma bak khan cun hi tluk i a sual mi hi ma Pathian nih a ka ngaihthiam ti bak khi a thar bak hin ka fiang ma bak khan cun ka ṭap thluahmah ma te khan khan ka nuamh tuk ah khin maw na te khan Bible kan phuang le chun ah khan van lenh thluahmah ko ning lo maw kan kan phuang le an hnu lei te khan mi na chawn hna la lo ta kha an hnu lei te khan ka um ta khan khan ka chok ka chok le ma khan Bawipa kai lawm tuk ka van ti hi tu i a sual mi mana ka khamh ti khan khan ka ti na te khan khat lei khan a ra mi cu a ka ngaihthiam taktak hnga ma te kha ka thinlung ah khan ra mah khan khan cun ka zum lo ka ti lai cu keimah kha mah bang cun Bawipa kai lawm ka van ti ka van ti khan ka ka zum pah lo ti khan ka um le mah khan ka thinlung bak khan biatak te bak hin kan ngaihthiam hla khi a chuak le nangmah caah ka lu ka hlo nang te kei ca tuin ti kha van mah te lawng kha ka thiam adang kha ka thiam lo ma kha hla kan sa lan te la mah cu ka thawh cu na thiam ma ka te la thiam hla ka ti a khrat lawng kha ka thiam te bak kha ka thin lawng kha ayu Bawipa nih khan kan ngaihthiam ko ti ma kha avan ra ma khan cun kai nuam to hin ka tap hoi ma kha khan le ing ing ta ka kal la ka van kir than Bawipa zeidah na ca ka tuah khawh ka ti ma cun nan nan lungput cu Khrih nih a rak ngeihmi lungput siseh timi kha sile Salm 19 14 kha Pathian nih a ke a ka pek ka ti lai cu ti mah kha khan mah cu zei thla si hnga ti le ka van rel le ka rel le ka lungchung ruahnak hna le ka lungchung bia hna cu nangmah cohlan awk tlak si ko hna seh timi kha si le Pathian in aw Bawipa nih ka thinlung maw ka hmurka chuakmi ka ruahnak he mah vialte sual a lenglei ka tuahmi sual aa semnak zong ka thinlung pei si ko ti pu kha a van ka hmuhter te khin kai lawm tuk Pathian sinah khin maw kai lawm tuk le mang khan holh lo khan kum kho ti lo holh hlah ka timi kha mah bak khan phone Bible ca kan rel lio cun ho phone la la te khan khan ka au cu mah kha an ka zoh le zaangfahnak te nan la cun rak ka chim u te khan khan ka ti chim kha ka nu le te van chawnh hnai van chim kha ka duh tuk cang mah khan si le au man khan la lo mah te khan khan siama meng te na khan ka kal ka kal le ka hal sia vel kha ka hal le zei ruangah a ka ti a herh tuk ka ti le kan pi nu nih rak pe hlah in ka ti a ka ti mah khan khan mah khan cung ka chuak ka chuak le phiphen kha ka thui le keimah te lawng bak khurkhua ka tuak mah tu i keimah phone si ko mi ka pek ko mi hna zeidah a tuah la te ang ka ruah hnga hi te mu ang ka seih chih lo hi te tu kha ka thin ka van tuak mah khan cung ka thinlung ah Pathian nih fiannak a ka pek mi cu zeihmanh ka fanu mah hi na phone he nangmah ta sin na pek hna le mah i na lak i an senh lo nangmah ka nunnak hi maw mah tu i ka nunnak hi Pathian nih a ka sermi si thaw a ka pekmi Pathian nih a ka pekmi he amah nih a ka hal tik ka thinlung ruahnak ka hmurka chuak pakhat te man ka pek khawh lon zeitluk hme Pathian a rak ngaihchiat hnga te khi fiang te he van ka fianter ṭhan te ka ngaihchia tu khoi te mah bakhan cun a luan cia ka caan kum 20 le kum 7 chung vialte ka tuahmi sualnak vialte bak hi a hram tuk te hin a van pawt dih ko cu mah bak hin cun ka nuam tuk ka chunglei cun ka nuam te ka leng lei bak hin cun ti khi ka ngaih a chia tuk ka chir tu ah hin chir ṭhahnem lo te bak hin khin si le mah bak hin cun lungkua khan ka kal le thla kha ka cam le thla ka cam cuahmah lio ah cun. vei hla kha zungzal nangmah kan herh timi va kha ka sak thluahmah cun va khan cun ka thin khi ka ka thilrit vialte khi a hlan lio cu mi nih mah ti cu an kan ti le kan lungfak kan ngaihthiam kho hna lo. Ka ngaihthiam khawh nak hnga tuk khin thlacam khi ka hmang cu thla ka cam le voikhatnak kal ah khan thla ka cam he chet ka cam ka ka tap chih ma kha ka rah ṭah mi kha zeidang si lo khi mi nih an ka timi ka tuak cunin ka darling a thih zo van si pah ma kha ka tap mi kha si le thla ka cam mi khi Pathian sin a phan lo ka lu cung te lawng kha rak i hel ti khi ka fiang mah te khan si le tete ka khang maw te khan ka ti na ti khan a mi cheu kha cu ni 14 te hna an ul ni 21 te hna an ul cu i Pathian kan hmu lo Pathian he ni 21 zan ba kan i tong an ti kei ni hnih ni chung ka van tuah i kan i tong mi an ka zum bal la lo te khan khan ka tuak keimah la keimah kha na te khan ka lung ah um cu aw Jesuh Khrih Pathian hi lam hlat pi a um mi sung lo kam pawng kam te a um thinlung dihlak kan au ahcun second term na term zong ah hin aa phuang mi si ko hi te ti kha ka van i fiang ma te khan cun ka lawm tuk Pathian a ṭhatnak khi khat lei cun ma tluk i ka dan in a kal ta i Jesuh sin i ka lawm tuk ti van chim zong khi na hmai ka cun ka khap lo te ka lawmhnak kha chim lo khin kum kho lo le mah cun ma te khin ka mit ka au khawh mi te hna ka cawl cangh khawh mi te hna khi a man tam tuk hin ka fiang cang a hlan lio ahcun vanram na kai la ma ka ti le ka kai la ka ti na te in mah pu kha ka rak hrol lawng te si cha school siam ah ka tuam ma tuan ko na tein Pathian zeihmanh ka thei lo mah kha si le tutan cu ka thinlung bak khi zeitik khin dah a van um te khin ka nuamh tuk khin Bible ca kan rel le mah khan din ah khin tete hin ka lu te kha ka cau le te khin mi khi ka zoh hna ka ni cu keimah lawng kha a hrut mi khi ka lo cu mah khan ka lung ah van cu cu ya me tu i Jesuh nih mu a dawt ko mi hna keimah lawng Jesuh a ngei mi ka lo te khin khin maw ka ti ka thinlung mi kha ka cua tuk cang ka ti lai cu mah te khin si mah te khin Pathian ṭhatnak khi chim cawk si lo mah kha si le mah rong khin atu i ka mi zong khi thazaang kan pe kho hna la lo na tin ka thinlung ah khan a um mi ti khan Pathian nih mah to i ai ka sualnak hi chim ngam ding minung hmuh mi lawng si lo Pathian nih cun a thli te kan tuah zong ziang zong te a kan hmu tu si cu mu mah te khin ka sualnak ka van tuah hin te keimah le keimah man hi ka ningzak ka zoh ah hin mah Pathian nih ka sualnak ka hmuhter cun mi hmai ka dir zong ah khin an ka theih dih ko hi te te hrawng hrang khin thlacamnak hin ka phrung te hin ka um cu na te in Pathian nih mah tluk i a ka dawt ti ka van theih hnu cun ka bantuk ka sualnak pawl zong kha ka ningzak lo a ruang cu Pathian nih a ka khamh cang mah chung khan a ka khamh ti khi zakhat a zakhat ka fiang tuk ti khan mi vialte khi kei cu mah tuk cu tuah ka hmang te pawl khi ka chim ngam tha ka pek hna nan nih zong keimah hmanh a ka khamh ahcun nanmah chinchin cu au te khin kai forh hna le mah khi sile zeizong te hi Pathian sunparnak caah si ko seh le kai lawm tuk le Pathian a ṭha tuk Maro kan kan nih cio zong kan thinlung ve ah kan ral hi zeidang si lo zei khi kan thinlung Jesuh Khrih si lo i a dang a biapi deuh kan chiah paoh kha kan ral si Pathian he kan i pehtlaihnak kan dawntu paoh kha kan ral si le mah ruangah cun kanmah cio zong Pathian sinah vei ko si Bible ca kan hmuhmi cu ngai hmanh u rul le tlang ngai kuang hmanh lamh khawhnak ṭhawnnak le nan ral ṭhawnnak tei khawhnak kan pek hna caah nannih cu zeihmanh nih an ti kho hna la lo a ti. Cucaah cun Jesuh Khrih thisen in zei paoh kan ṭhawl ahcun an kal dih lai. Mah khakha chim kan duh hna le keimah keimah kha kaa lawmh tuknak kha van share kha kan duh hna thazaang kan pe kho hna la lo na ti khan hmailei keimah kar ka hlannak ah Pathian lei kar ka hlannak han ti mah khakha tette kha van khan kha ka duh le thlacamnak zawn rak ka bawm u kei cu ka sining nan ka theih ko ka sining nan ka theih hi ka in a sual cem ka si mah ka si le mah tuk i Pathian nih a ka dawtnak hi ka chim kho lo a tam tuk mah ruang kan thlacamnak hin rak ka bawm u hmailei zongah thlacamnak rak ka bawm u ka fanu te ka zohnak zongah zohkhenhnak zongah thlacamnak rak ka bawm u Jesuh tal lo cun zeihmanh hi pakpalawng lawng te an si nifatin te ka nunnak hin Thiang Thlarau cawnpiaknak ka herh zungzal mah ruang khan thlacamnak in rak ka bawm u ti kha zaangfah kan nawl hna tampi ka lawm. Caan ṭha caan sunglawi kan petu kan Pathian min thiang thangṭhat si ko seh. Aa lawm tuk tuzaan ah hin Bawipa thangṭhat a nuam tuk. Thlarau in ka bia u a ti le thlarau i kan biak ah hin cun thilrit vialte khi a zaang dih. Kan van rat pa khan Stoi nih khan tette khan hi ka duh tuk nain ka chim ngam lai lo. A ti le na chim ko lai a caan a um lio te na chim lo ahcun vei a chim a chim caan na luan ah khan cun nangmah nun zong kha a hul sual lai ka ti le bantuk tein caan kaupi in nan van kan onh piak caah hin hruaitu vialte hna nan cung zongah khan lawmhnak chim cawk lo ka nei ti te kha van chim ka duh le atu a zitawi na van chim bang khan minung hi thlarau in kan khat kho zungzal lo caah cu hlan zongah thlacamnak in an kan bawmh zungzal bantuk tein khan a tang rihmi caan zongah khan amah amah minung sinak lawng in a dir caan kha a um te lai caah khan zeitin thla a um te hnga ti i zoh le ngiat kha si lo tein nu upa vialte Khrihfa upa te zong nih khan thlacamnak te le thazaang peknak tein nubu caan tete zongah caan thiah tete le hramdomh tete caan tete in a nun a fehfuan khawhnak ding te ah khin a ṭhithruai le cawnpiak zia tu kan thiam piak ko u law fak piin thlacamnak khan rak kan bawm rih ko u ti te kha van in sawm chih hna ka duh. Tuzan zong Bawipa thangṭhat a nuam tuk i kan pa le zong nan cungah kaa lawm taktak. Pathian thlarau nih a hruaimi hna cu Pathian fale an si ti bantukin Pathian thiang thlarau rianṭuannak cu minung i tinh ning in a si bal lo. Cucaah cun kan Khrihfabu Pathian nih a kan dawt tuk nain a caan ahcun Thiang Thlarau hruai ning kal hi kan thin a phang rua ka ti. A hruai ziate hi thiam ngaingai khi a hau ve. Revival a tlak ahcun a herh ahcun caan dang vialte zong khi kalta in hla lawng te zong Bawipa thangṭhat a herh ahcun makhi kan thangṭhatnak nih khin a luat lomi vialte luatnak caan hna khi rak si tawn. Cucaah cun hla-hruaitu kan fa kan nau le zong kha Bawipa Thlarau nih fimnak in pe hna selaw tuzan bantuk tete i revival hna tlak a van i timh caan ah khan pakhat khat zong nih khan hla cauk te khi rak i tlaih cia in zapi nih sak awk a ṭhami aa rual cemmi kha kan thimpiak u law dongcat lo tein khan hla kha kan sakpiak kho u, hla kha kan hruaipiak kho u law kha ah khan Thiang Thlarau rianṭuannak cu a luat lomi kan luatnak ding caah hin thil pakhat khat hi minung pakhat hmangin a timhtuahmi um cu. Asinatein kha lio caan ah kan thinlung kha Satan kan firter sual i zumh lonak le lunghrim hrawlnak i kan um sual ahcun Thiang Thlarau cu a fim tuk. Mi pakhat thinlung a hmuh khawh tuk. Cucaah cun zalong tein Thiang Thlarau hi in ka on zia thiam hna usih law hi bantuk caan tete crusade caan le zeimaw zeimaw kan neih lio caan zong hin Khrihfa upa pakhat khat zong nih hin hla tluangmi te aa pehtlai te thim khawh ding te hin thil a van i timhlamh lio te khin ralring tein um zia le don zia hi thiam hram ko hna usih ti te kha van in sawm hna ka duh. Kan Khrihfabu hi revival tlak hi aa tim lengmang nain minung kan lungthin hi aa ṭihṭanhmi kan tam tuk. A si ngai hnga maw, a si ngai hnga lo maw ti bantuk i lunghring hrawl kan ummi hi Pathian aa phuang kho lo. Cucaah cun thlarau le biatak in ka bia u, ka thangṭhat u a ti caah hin kan sining dihlak kan i on i Bawipa kan thangṭhat ahcun a luat lomi ṭemṭawnnak i a ummi kan hawinu kan hawipa a ralchiami hna kha luatnak an rak hmu cu Bawipa thangṭhatnak ruangah hin. Cucaah cun hla-hruaitu vialte zong kha kha bantuk revival um lio caan ah hla kha bang hrimhrim loin peh khawh chungin hla-hruai ziate hi kan thiam piak ko u, Thlarau nih fimnak in pe cio ko hna seh ti te zong kha van in forhfial hna ka duh. Nan dihlak cungah lawmhnak chim cawk lo ka nei. Bawipa nih thluachuah in pe ko hna seh. Ka lawm. Asile tete an kan khampiaktu nan zapite cungah Bawipa nih thluachuahnak an pe ko hna seh. Kan nu bu chairman cung zongah lunglawmhnak tampi kan nei timi kha chim ka van duh. Atu cu kan zapi tein thla kan cam hna la le kan Khrihfabu caah kanmah le kan thiam ning tein thla kan cam hna la. Cucun Nancy nu le a fa ca zongah thlacamnak in bawm rih ko hna usih ti ka chim ka duh. Cucun a dang cu kanmah le sarem ning cio na dir khomi kan dir la, kanmah lang sarem ning cio in kan cam ah le a donghnak ka thaw bik in amen kan i hrawm te hna la. Si le tu caan cu Baibal relnak caan si la le Baibal rel ding kan van sawm hna la le group song tiang kha nanmah le nan caan cio ah na kan hmanpiak naklai van in sawm hna. Are you gonna go first? Are you sure? You want just add? Ka thawk hlan ah Bible pahnih ka rel lai. So, ka chia tuk lo. So, ka palh sile ngaithiam ko. Phuntluk bia a ngan 16 a hme pakhat in panga tiang. Minung nih khua cu an khaan ko lai, sihmanhsehlaw a donghnak bia a ngeitu cu Pathian a si. Na tuahmi cu a ṭha dih in na ruah ko lai, sihmanhsehlaw Bawipa nih na tinhnak na lungthin cu a hngalh dih. Na tuahmi vialte cu Bawipa sinah pe law na khuakhannak cu a tling kho lai. Bawipa nih zeizong vialte hi anmah ca i tinh ciomi caah khan a ser hna. Miṭhalo hna hmanh i hi harnak nih caah a ser hna. Miruamkai cu Bawipa caah fihnung a si. Na dai tein um ko, dantatnak hmu loin an um lai lo. Khan. Johan a ngan pathum a hme 16. Cuticun Pathian nih vawlei hi a dawt hringhran caah a Fapa ngeihchunte kha a pek. Cucaah amah a zummi paoh cu an thi lai lo, zungzal nunnak an ngei lai. Ka lawm. Tuzaan ka Bible dingmi cu Timote kuat khat tel i caang 12nak na kum a no ruangah ahohmanh nih in zawmte hna hlah seh. Sihmanhsehlaw na biachim na holh ah siseh, na zia na za ah siseh, dawtnak, zumhnak le thiannak na ngeihmi ah siseh, zumtu hna caah tahchunh awk tlak va si tuah kai lawm. Thlacam hna seh. Hallelujah thiang bik kan biak mi Pathian Bawipa an hmasa bik ah na min thangṭhat ko seh. Tuzaan Bawipa na min thiang a chim ruangah thah tongmi hna lakah kannih mi santlai lo santlai lo na ca zeitik hmanh ah second pakhat minute pakhat hmanh zumhtlak in a nung bal lomi na fale kannih rual zong tuzaan caan ah Bawipa nangmah sinah thawhlawm pe kho ṭhan dingin kan nunnak na kan zuah caan na min ṭham ko seh. Bawipa cu lawng hmanh si lo hi thawhlawm hi kan kawl tik zongah Bawipa a thianghlimmi nangmah nih na duhmi Bawipa kawl thiamnak nang nih kan pe hram ko ti zaangfah kan nawl ṭhan. Hi thawhlawm siseh kan nunnak siseh na kut cu kan in chanh ṭhan. Thihnak nih a tei lomi na fa Jesuh min pakhat bochan in thla cam biang Pathian. Hmasa bik ah bantuk caan ṭha a ka petu ka Pathian min thangṭhat si ko seh. Ka van cawng tuk nan ka thiam lo le keyboard nih kan cawng a ngah lo, guitar nih zong nih kan cawng la ngah lo le puite nan duh paoh nih sa le kan zulh la ka ti le ka duh paoh nih ka van sak la le Pathian sunparnak ca si ko timi kha van chim ka duh. Jesuh nih kan hnu a zultu ding cu amah vailam ta kha i put in. Chungkhar unau nu le pa a kal tak lai. Jesuh hnu zulh cu kut ka bi a si, pangpar phahmi lam a si lo, hling le so in a khatmi lamthluan a si. Mi tampi nih an zul kho lo. Harnak phen ah thluachuah lamthluan a si. Hmuh khawhmi vawlei ah ro kan ngei lo, hmuh khawh lo ram ah ro sung kan ngei. Vawlei zong ah mualpho in a kan chia lo. Mithiang Paul zong nih hitihin a chim, a kan do i a kan rial zungzal, sihmanhsehlaw kan kekthai bal lo a ti. Kannih cu kutka kan si, vawlei ah hin hnawmtin phur kan si. Cucu kutka bi nun zulmi cu a si. Mi tampi nih an zul kho lo. Harnak phen ah thluachuah lamtluan na si. Hmuh khawhmi vawlei ah ro kan ngei lo, hmuh khawh lo ram ah ro sung kan ngei. Vawlei zong ah mualpho in a kan chia lo. Lebanon tlang i sidar thingkung cu thlichia lakah fek tein a dir. Pathian biakinn dawhsaknak ca hman a si. Hneksaknak thlichia tukforhnak tilet hrang ko hmanhseh kan Pathian caah thi tiang zumh awk tlak sal ṭha si ko usih. Mi tampi nih an zul kho lo. Harnak phen ah thluachuah lamthluan na si. Hmuh khawhmi vawlei ah ro kan ngei lo. Hmuh khawh lo ram ah ro sung kan ngei. Vawlei zong ah mualpho in a kan chia lo. Jerusalem ah Jesuh citmi la fano te cu rethei ko hmanhseh khuapi chungah lunglawmhnak he an rak don. Jesuh citmi nun cu rethei hmanhseh van Jerusalem kan tlun tikah mithiang hna nih pangpar ṭhi he an kan hngah. Mi tampi nih an zul kho lo. Harnak phen i thluachuah lamthluan na si. Hmuh khawhmi vawlei ah ro kan ngei lo. Hmuh khawh lo ram ah ro sung kan ngei. Vawlei zong ah mualpho in a kan chia lo. Ka lawm. Hlasak nan thiahmi hi Florence le hawi ti si le sak chung hi a hawi le kan si lai le a dih in a nu le pa le a ni le fa le kan si ṭhan lai. Ruah zia van kan thiam ko le ti thlarau umnak cu zalonnak um ti tu zan ha kan cawng man bak lo. Kan pa le guitar kan tum tu ding kha an leng le an hong lawi bak le pumh kan van i thawh hmanh ah khan a tlai cem bak kan si rih. Kan cawng lo le kan chung tein kan i sawm vial a lan lawng te kan sak ko lai. Sile kan hramthok thlacam in atu tiang caan nan kan hman piaktu nan cungah lunglawmhnak tampi kan nei ti kha chim ka van duh. Atu cu thawngṭha chimtu Christopher pa le bawmtu Thiang Thlarau zavei bengh buin sawm hna usih. A donghnak kha keimah dir hau ti loin hla pakhat kan sa hna le Bryson pa thlacamnak in kan caan kha kan donghter te hna la. Hallelujah. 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 Bawipa nih sunparnak co ko seh. Ah, te te khan ka van duhmi te um ka thawh lai te ah khan ruah lo pi in a van ka zei lo le ka lung a van chuak ngai. Kan caan hi a van kal pah cang tikah a rennak hin ka van chim ko lai i kan hnulei zarh kha kan pastor kha Karen Rapid khua chungah um lo tikah khan keimah tel nih biakinn hi veh vet pah ko ning tiah biakinn hen thla ka rak cam le a fiang komi cu a kan hruaitu hna nih Pathian an auh ahhin cun Bawipa Thiang Thlarau kan sinah ai phuang ko timi kha a van langh tikah kan pastor cungah siseh tampi lunglawmhnak tampi ka ngei timi kha ka van chim duh. Kai lawm taktak si tuzan lei hi bantuk in caan ṭha nan ka pek tampi kai lawm. Zei ngaingai khi kan chim kho hna lai ti khan ka ruat lo sihmanhsehlaw Bawipa Jesuh nih ka min in nan ka halmi paoh cu kan pek hna lai ti khan nan theih men lai. Cakhan si deuh lo kha van ruat ta rih law ka min in pa sunparnak caah nan ka hal ahcun kan pek hna lai a ti caah a tlin taktak cang caah Bawipa a min thangṭhat si ko seh. Tuzan lei i thawngṭha i ruahṭi ding i kai thimmi Bible cacang ka van rel lai. Hmun hnih in ka van rel lai i hmun khatnak hi ka van rel hmasa lai. Efesa a ngen pahnih a hme pariat. Nannih cu vel an ngeih hna caah an khamh hna i khamhnak nan hmuh cu amah nan zumhnak thawngin a si. Khamhnak nan hmuhmi cu nanmah tuahmi a si lo, Pathian laksawng a si. Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Kanmah tein kan hmuhmi si lo, Pathian nih laksawng a kan pekmi khamhnak a si. Cun pahnihnak ah Johan a ngen pali a hme 23 23 khan ka van rel lai. Sihmanhsehlaw Pathian a bia taktak mi nih cun thlarau le biatak in an biak caan kha a ra lio i hika hi a phan cang. Hi bantuk in a biami hna hi Pathian nih a duhmi cu an si. Pathian cu thlarau a si i a biatu hna nih thlarau le biatak in an biak awk a si tiah a ti. Ah, tuzan lei i a bik in chim ka duhmi cu thlarau le biatak ti kha ah, chim kai timhmi si. Thla ka cam ta lai. Ka pa na min thangṭhat si ko seh. Tuzan lei ah keimah fimnak le keimah thiamnak pakhat hmanh rin awk a tlak lomi ka nun hi hi na fale hna hmaika ah na thawngṭha phuang ding in ka dir tikah hin nangmah kan bochan i Thiang Thlarau nangmah rianṭuannak dah ti dah lo hin cun kei cu zeihmanh chim ding ka nei lo. Nangmah nih lam ka hruai law ka umpi law ka chim khawhmi hnih khat te mi thinlung ah hi na fale hna thinlung ah hin rian ṭuanter ko tiah na zaangfahnak kan nawl. Nangmah kan sawm. Jesuh Khrih na min thla ka cam ka biakmi ka Pathian. Amen. Sila rennak deuh kan kal ko lai i a tawi tein chim ka duh natein a tawi khawh lo sual ahcun a phi ka chuah te lai lo ti kha ka van chim duh. Mi thlarau le biatak timi hi chim ka duhnak a rak sau tuk cang. Pathian nih rian a ka fial ka te khan Khrihfabu chung rianṭuan a ka fial ka tein kum ni kum kum cha khan zeidah kei hi Bible ca hi tlang kai tar la tiah ka rak kawl i mi hi Bible ca tlang te hi a rak ka pek. Le ka inn tang te ah khin office te ka nei i thlacamnak khaan te ma cu ka zawn te cun ngenpi hin ka print i ka tar. Kum hnih chung mu cu ka zoh i a sullam ka thei bak lo. Thlarau le biatak timi hi Kaisar man tawn i ka buai peng. Voikhat cu pastor hi biatak hi zeidah si ti ka rak hal le len pa ah pastor nih biatak cu Jesuh Khrih a si a ka ti. Cun biatak cu Pathian bia hi a si ee a ka ti. Cu zong cu ka diriam lo ka zumh fawn. Le thlarau le biatak timi hi ka chim van chimnak ding ah hin thlarau nih a tonghmi minung si kha rak hau hrimhrim ko timi hi kai fiang bak. Thlarau rianṭuannak nih a tonghmi minung lawng nih chim khawh a si hi kai fiang. Nubu thlacamnak i ka rak chuah caan hei ti hin tehte khan tabaw hin voi khat hrawnghrang cu ka chim bal ka rel bal na tein ka chuah kho hoi lo. Amak tuk khuaruahhar bak si. Sihmanhsehlaw a caan a za a ti cang caah a si lai. Bawipa nih tuzaan ah hin caan a van ka on caah amah nih a chim lai, amah nih fiannak in pe ko hna seh. Kan Bible cacang chungah hin kan Bible chungah hin lungkhong taktak pahnih an um, nu le pa an si. Cu atu Bible ca thlarau le biatak ti a rak chuahnak hi le atu kan naupa James nih a relmi a van chuahnak kha bia i ruahmi an si. Single bak in bia an i ruah hi hna pahnih Nicodemus le Samaria minu hi Bawi Jesuh an ton ahhin an pawng ahohmanh an um ve lo. An fiang bak ve lo. Atu i Johan a ngen pali hi rel u law minu nih hin a fiang lo Jesuh Khrih hi a fiang bak lo. Na vialtin thlarau rianṭuannak biatak bak a fian lo tikah Jesuh Khrih nih fiang seh ti a duh tuk caah a chim chihmi hi si. Nicodemus zong a fiang lo. Ti le thlarau in hrin ṭhan lomi cu ti nupu chung cu zeitindah hrin ṭhan khawh cu si a fiang bak lomi si. Dawtmi u le nau hna, Thiang Thlarau kong van kainak kong Jesuh Khrih khamhnak thawngṭha hi taksa zuamnak in taksa rianṭuannak in taksa sawsawh duhnak in theih khawh rak si sehlaw cu kan nih hna nih cun kan ting lai lo. Kan van a ṭha, Thiang Thlarau kan cungah rian a ṭuan tawn caah cu nih cun theih khawhnak a kan pek i kan co khawhmi hi si. Kan ka bia chung a van lut ko ning law biahmai ṭhi ah cu van si ko si law. Minu kan Bawipa Jesuh Khrih cu khawl a tlawnnak ah khan a kong kha an van ceih cang tikah khan Johan nak khan amah zultu tam deuh a nei an van ti. A kong an ceih tikah kha thawng a theih tikah khan ti tlun cu khua sin an tlung Galilee ram lei ah kir ding in an kal lio ah Samaria timi khua kam an va phan. Cu khuakam ah cun tikhur pawng ah Jesuh Khrih kha ai din i a hawile a zultu hna kha zeilo rawl cawk ah an va kal. Cu kar ah cun minu a rak ra. Mah minu kong hi vei nih evangelist pawl nih dawh taktak in an chim tawn. Cun thawngṭha chim thiam le biachim thiam pawl nih dawh tuk in an chim tawn natein biachim thiamnak le thawngṭha chim thiamnak sawhsawh nih hin rian a ṭuan lo ti hi a fiang tuk. Pathian bia hi amah thlarau nih mi thinlung i rian a ṭuan lo ahcun zeitluk chim thiamnak zong nih hin a ṭuan lo ti hi a fiang tuk. Minu hi puh lo an puh kaltak nun neitu an ti ti thawl a kaltak ti hna kha an chim tawn. Ti thawl cu ti then a rami tikhur kam i ti thawl cu Thantlang ti herh lio le bang hna cun nithum hmanh pei kan kaltak ko cu. Mah khakha sullam nei kha a rak si hrimhrim lo. Bawipa Jesuh Khrih he an i ton ah hin minu nih a tonmi si lo. Bawipa Jesuh Khrih nih minu a hmuh tikah a tanglei ah Bawipa Jesuh Khrih nih zeitindah a ti ti ahcun kei ka rawl thaw bik cu ka pa fialmi tuah hi a si ko. Thawngṭha hi a si ko, ka pa thawngṭha chim hi ka rawl thaw bik cu a si ko tiah a zultu hna kha a rak ti hna. Kan Bawipa Jesuh Khrih nih hin pa thawngṭha chim lawnglawng hi a rawl thaw bik khi a rak si tikah hi minu hi chunking te ah zultu hna rawl an cawk kar ah a hmuh tikah thawngṭha a chim colh ti tu khin van ka ruah piak u. Thawngṭha chim colh a timi cu minu ti van ka suah a ti. Minu cu fim ve kaw Samaria minu cu fim ve kaw theihhngalh tam tuk te a rak nei cangmi cu a van zoh tikah Judah mi pa a si. Judah mi pa a si tikah Judah mi le Samaria mi cu rawl hmanh hmunkhat ah an ei ṭi bal lo ti kha si kha an an tidinnak Samaria mi tidinnak hrai hmanh in Judah mi nih tidin an i nautet. Cu tikah a khuaruahhar Minu nih ziah nang cu Judah mi na si zeitindah ka ti hrai cun ti cun na din khawh la a van ti tikah kam a rannak deuh in kan van kal lai i Bawipa Jesuh nih minu Pathian nih pek an duhmi laksawng hi hngal lo cu nangmah nih hin na ka hngal diam cang hai ti. Keimah nih chawnh hlan hin a zuan in na ka zuan hnawh lai i tinak khi si ko. Ka khup hin ai tlaih hnga i minung um lonak ah hin mu kanmah pahnih lawng caan ṭha um tuk lio hin a ṭah na ka ṭah hnawh hnga i thluachuah ka pe ko tiah na hei ka khal ko hnga mu a ti. Sihmanhsehlaw minu nih a rak thei lo. Aho si ti a rak thei lo. Bawipa Jesuh Khrih a ṭhatnak pakhat cu na theih hlan lo chung ai meihset peng lai na sinak. Thiang Thlarau in an cawnpiak peng lai, Thiang Thlarau bia an ruah peng lai. Na theih hlan lo i cin makha a tanglei kan kal rih lai. Thlarau nih a ka chawn lo a timi nan um ahcun nan theih lo tu si lai. Bawipa nih minu Minu nih khan a theih ti lo tikah Bawipa Jesuh nih minu nangmah hi oh na va va minu nih oh, Bawipa Jesuh nih ka bia ka van partak sual a karlak te ah hi ti hal ti lo ding in nunnak cerhti put kan a neitu cu ka si e tiah a ti. A tawinak ka van chim ko lai. Minu nih cu ti cu ka pe tuah Bawipa tiah a ti. Cu ti cu ka pe tuah, hi hmun ah hin ti ti then ah hin ra ti hlah ning law hi hmun ah hin ti rak then ti hlah ning cu ti a hal ti lomi ti cu ka pe tuah tiah a ti tikah sihmanhsehlaw Pathian khamhnak hi a lak hin rak co khawh a rak si hrimhrim lo. Kanmah lei hin a donnak a lamte a rak um ve. Cu tikah minu nih a theih khawh lo tuk tikah khan Bawipa Jesuh Khrih nih a zaangfak tuk i thei kho seh ti duhnak ah na va va ko a ti. Minu nih va ka nei ṭung lo a ti. Sihmanhsehlaw Bawipa nih va panga na rak nei cang a ti tikah minu cu a khuaruahhar tuk. Ziah mihi pa hi dang ai ka philh cangmi va panga nang nei cang a ti tikah hin hlan lio pi a rak neih cangmi zong si kho lai hlan lio mi hna cu an kum a rak sau tuk le mu khi lio kum 80 hna ning le a rak philh cangmi tiang khan a chimh dih tikah khan a khuaruahhar tikah Samaria minu nih Bawipa Jesuh Jesuh kha Messiah a ruat kho rih lo profet men ah a ruah. Profet ah a ruah tikah ai thei kho hrim rih lo tikah khan profet ah khan a ruah. Nannih Judah mi nih cun profet pa o kannih Samaria mi nih cun hi hmun ah hin hi khi tlang ah khin Pathian kan biak i nannih Judah mi nih cun Jerusalem ah biak awk biak ding a si na kan ti tiah bia an van ot cang. Biaknak kong ah an lut cang. Cu tikah Bawi Jesuh nih a si a hmaan. Sihmanhsehlaw nannih Samaria mi miphun nih cun nan biakmi nan hngal taktak lo ee a ti. Nu le pa hna kan biakmi hi kan hngal taktak maw? Samaria miphun bantuk kan si sual maw? Samaria miphun cu zei bantuk dah an si ti ahcun an thawhkehnak tampi chim awk a um ko natein a tawinak ka van chim lai. Kahpi an si. Judah mi hna i miphun dang an vatmi hna maw, an ṭhitmi hna maw i hrinthlak pawl an si. Cu si tikah an pu Abraham nih rai a rak thawinak hmun ah rai cu va thawi ve ko hmanh hna selaw an tlun hnu ah khan an inn chungah maw Pathian dang an rak nei ti kha a fiang tuk. An nupi an pasal hna Pathian maw an i chiahmi um ko. Sel le a tangmi an si ram kip ka kip ah a vaivuanmi an si tikah an kalnak khua Pathian pawl hna kha an i kenmi maw a um. Cucaah cun Bawipa Jesuh nih nannih Samaria miphun nih cun nan Pathian nan hngal taktak lo ee a ti. Cucu kan fawite kan boruak hi. Hi kan khawltlawnnak ah hin, hi US ram ah hin, hi kan rianṭuannak ram ah hin kan Pathian nih hngalh taktak lo a fawite cang. A hngal taktak lomi zong ah hin um i selaw a fawi te. Dawtmi u le nau hna, Bawipa Jesuh nih an chawnh peng ko. An chawnh peng. Bawipa Jesuh nih an auh peng ko. Le kha takha an van kal lengmang tikah atu i ka van relmi a cung deuh. 21 nak ah Johan a ngen pali 21 nak khan Jesuh nih cun aa thawh i minu ka chimmi hi zum mi nih pa cu hi tlang ah hin siseh Jerusalem ah hin siseh an biak lo caan a phan lai. Nannih Samaria mi nih cun nan biaknak kha nan biakmi kha nan hngal taktak lo. Kannih Judah mi nih cun kan biakmi cu kan hngalh, zeicahtiah khamhnak cu Judah mi sinin a rami a si, a ti. Sihmanhsehlaw Pathian a bia taktakmi hna nih cun thlarau le biatak in an biak caan kha a ra lio i hika hi a phan cang. Hi bantukin a biami hna nih Pathian Pa, pa nih a duhmi cu an si. Pathian cu thlarau le biatak in an, an biak caan kha an biak awk a si tiah a ti. Chim duhmi cu minu le Jesuh Khrih an i chawnh an i biak dih hnuah an sining vialte an i chimh dih hnuah Pathian biak timi cu zeitindah biak ding a si timi kha Bawipa Jesuh Khrih nih a van chimmi si. Thlarau in le biatak in biak awk a si a ti tikah thlarau cu zeitindah thlarau cun zeitindah kan biak la? Nang zeitindah na ruah? Pathian cu thlarau a si caah a biatu hna nih thlarau le biatak in an biak awk a si ti si tikah zeitindah nang nih thlarau cu zeitindah na hmuh khawh ve lai? Thlarau hmuh khawhnak ding ah hin Bible ca pakhat te pahnih tein ka van chim ta lai. Thlarau kan hmuh khawhnak ding ah hin thlacamnak kan hmuh khawh si. Thlacamnak kan hmuh khawh si. Luka ngen hlei khat a hme hlei thum ah khan hi tluk nan ṭhalo ko na tein nanmah hmanh nih nan fale changreu nan pek hna ahcun changreu an i hal hna i changreu nan pek hna ahcun nan pa chinchin nih cun thlarau a halmi hna cu thlarau pek lo cun an um ṭung hna lai lo a ti kha. Thlarau a halmi hna nih cun thlarau nan hal ahcun thlarau hi an pek hrimhrim hna lai. Thla nan cam i Bawipa na thlarau in ka tawng ko, thiang thlarau rianṭuannak ka cungah hin tlunter ko nan ti nan hal ahcun pek lo hrim an um hna lai lo ti kha si. Biahmaiṭhi a ka chim cang. Bible ca he ka rel, kei he rian ka ṭuan pah ah phone in ka rel tawn le phone ti relmi khi a caang khi theih khawh si lo le Bawipa nih hlam ah ka thuh ken ka ti. Mah Bible cacang cu Bawipa Jesuh Khrih nih ka min in pa sunparnak caah a ka halmi paoh cu kan pek hna lai a tinak kha ka kawl lengmang le a cung tang ka va rel ṭhan ka ka hmu ti lo le Bible cacang chungah a chim tukmi si ko. Ka min in pa sunparnak caah nan ka hal ahcun kan pek hna lai a ti. Cucaah cun Jesuh Khrih a min in Thiang Thlarau kan hal ahcun kan co khawh. Cu lawng hlah, Paul le Peter nih thawngṭha an chim le Thiang Thlarau an co, holh thei lo in an holh timi kha vei ah lamkaltu a ngen pahra ah khan a um. Peter nih thawngṭha a chim le thawngṭha ngeihnak in na um sawh maw, phone i YouTube i thawngṭha an chimmi pawl maw, silse biakinn ah rak ra in thawngṭha ngeih maw, thawngṭha ngeihnak in Thiang Thlarau hi co khawh a si. Thawngṭha ngeihnak in Thiang Thlarau hi na co khawh. Thlarau le biatak in biaknak taktak biak na duh ahcun thlarau na neih ta hau. Cucu na hmuh khawhnak a lam cu thawngṭha ngeihnak in thlarau na co khawh i thlacamnak in thlarau na hal khawh. Ka buai bikmi cu thlarau kong hi cu ka van fiang ko. Sihmanhsehlaw biatak ah hin ka buai tuk. Ka buai tuk ve keimah zong. Biatak ah hin. Biahmaiṭhi ka chim cang, biatak cu kan pale hna nih a kan hruaitu hna nih an timi cu biatak cu Pathian bia Bible ca he a si i biatak cu amah Jesuh Khrih hi a si ti kha si ko. A hmaan. Sihmanhsehlaw zeicahdah minu le Jesuh Khrih a hramthawk tein bia an i ruahnak hi ka van chim ti ahcun mah biatak Khakha a phichuah ka duh caah a si. Zeicahtiah bia an i ruah cuahmah lio ah hin Jesuh Khrih nih hin Samaria miphun hna hi an Pathian biak dan hi cawhpolh biaknak an i biatak lo ti hi a fiang tiah keimah nih cun ka van hmuh. Judah miphun nih cun nawlbia kha ṭha tein an zulh cu. Nawlbia ah zeidah a um ti ahcun Deuteronomy chungah khan nawlbia ah khan Bawipa na Pathian cu na lungthin dihlak, na ruahnak dihlak, na ṭhawnnak dihlak in na dawt lai tiah nawlbia pek kan rak si. Bawipa na Pathian cu na ruahnak dihlak, na lungthin dihlak, na ṭhawnnak dihlak in na dawt lai. Ma cucu van phone ah biatak cu si ko maw? A zeite khi dah biatak si hnga? Ti khi keimah le keimah. Cun Johan angin pahra a rua. Jesuh nih kei cu lam le biatak ka si a ti tikah Cun minu kha nannih nih cun nan biakmi nan hngal taktak lo, nan i biatak kho lo ee ti kha si ko. Cucaah cun nu le pa hna, dawtmi u le nau hna, biatak timi hi nang zeitindah Pathian cu thlarau a si caah thlarau le biatak in kan biak awk a si ti tikah biatak hi zeitindah na kawl lai? Zeitindah na hmuh lai? Biatak kong ah hin kei kum hnih chung bak ka buai ve. Sihmanhsehlaw Bawipa nih fiannak a ka pek lo, a ka pe lo. Bible ca ka rel deuhdeuh hnu lawngah biatak hi kei mi chim awk ṭhalo hin keimah le keimah kai thiang. Thla ka cam deuhdeuh hnu lawngah mi chim awk ṭha lo hin keimah le keimah kai thiang. Na zumhnak kongah nai biatak lo ahcun thlarau na co kho lai lo. Thlarau na co lo ahcun zeiti hmanh in biatak na pemh kho lai lo. Cun minu le zeilo kha thlarau le biatak in biak awk a si ti van si tikah khan tlawmpal te minu kong hi van peh ta ka duhmi cu minu nih aa thawh i minu nih cun aa thawh i Khrih timi Messiah cu a ra lai ti kha ka hngalh. Amah a rat tikah zeizong vialte a kan chimh dih ko lai tiah a ti. Jesuh nih cun a vun leh i amah cu keimah hi pei ka si cu nangmah he bia ai ruah lengmangmi hi Bawipa nih sunparnak co ko seh. Na theih khawh lo zongah Bawipa nih an theihter hrimhrim lai. Nangmah nih na duh ko ahcun an theihter hrimhrim lai. Bia an ruahnak tampi um cang lai. Ai phuannak tampi um cang lai na innchungkhar khar ah maw? Na theih khawh lomi te a um ko lai. I ruat Bawipa ka awknak na theihnak um ko lai. Kan Bawipa Jesuh hi amah le amah ai mehset pengmi si. Amah le amah Messiah ka si ai ti pengmi. Keimah cu khamtu Bawipa ka si ai ti. Keimah cu lam le biatak ka si. Keimah dah ti dah lo cu Pathian sin nan phan kho lai lo ai ti pengmi na si. A si. Zumtu nu le pa hna, kan zumhnak kongah kan lungre thei hlah seh. Bawipa nih nifate kan thinlung ah ai mehset peng. Bawipa nih a kan chawnh peng. Bawipa nih an chawnhnak hi hi minu bantuk hin maw a thei lo pungsan hi um ter lai ci. Hi minu hi zei ruang dah a thei lo tiah ka ti ngam. A va kal khua chungah ka sining vialte a ka thei dih tu rak zoh hmanh u Messiah a si kho hnga maw ti cu mi hi minu hi a zum lo tiah ka chuah kei nih cun Messiah a si kho hnga maw tiah a ti. Jesuh nih ai mehset dih hnu ah Messiah a si kho hnga maw ti a ti rih mi hi cu. Ke ka ing bak hi puang ka far ceilak ka sik hnga ti zei ti awk tha. Le chim duhmi cu Bawipa nih hin an chawnh an biak tikah hin Bawipa kan lak i rian a ṭuan tikah Thiang Thlarau kan lak i rian a ṭuan tikah hin a thei kho lo pungsan hin i umter hlah. Na theih khawhnak ding tu ah thla cam. Na theih lo sual ahcun ṭih a nung tukmi si. Bawipa Jesuh Khrih cu sawmtu a hlaw bal lo. Na thlacamnak zeitik hmanh ah an philhpiak lai lo. Hi Samaria mi khuami hna zong nih Bawipa. kan sinah kan caampi ko an ti le nihni a caam ti kha Baibal ca chungah kan hmuh. Bawipa Jesuh Khrih hi sawmtu kawhautu sinah a um zungzal i thawngṭha hi kan thinlung ah kan nunnak ah thawngṭha hi a phuang zungzal. Thiang Thlarau in kan nun hi a cawm zungzal ko. Bawipa Jesuh sinah thlacam ko. Na theih khawh lo zongah theih khawhnak lam Bawipa nih an sialpiak zungzal ko. Khrihfabu a rak ra, thawngṭha rak ngai. Na phone chungah maw, na TV ah maw, Pathian hla ngai. Thawngṭha theihnak in Thiang Thlarau co khawh a si. Thlacamnak in Thiang Thlarau co khawh a si. Lam le biatak le nunnak cu amah hrimhrim hi a si. Amah nih kan zawn a kan ruah i amah nih nunnak tiang a pekmi cu kanmah hi kan si. A lak tein pekmi khamhnak laksawng, a lak tein pekmi Pathian laksawng a ngeitu cu kanmah hi kan si. Na lungdong hlah, Bawipa nih an chawh, an kawh auhnak te tu kha nangmah nih ralring tein hngak peng ko. An kawh auh sanak na hngalh lo sual zongah, na ngenh sual zongah Bawipa tiah thlacam ṭhan ko tiah Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Amen. A donghnak ah kan zatepi dir in Jesuh dawtnak timi Pathian kan thangṭhat ṭhan hna lai. Jesuh dawtnak thawngin misual nang le kei ca luatnak sui Aw Jesuh dawtnak ka thinlung chungah Aw Jesuh khamnak ka thlarau caah Aw Jesuh thihnak kei luatnak a si Aw Jesuh in cawnnak ka cu kei ca ngamnak a si. Vawlei pumsa tu sualnak cu kaltak zong a si. Thlarau sualnak nih kan temtuar ding a si. Pathian dawtnak thawngṭha cu chungkhar ah zungzal i meiceu le lungvar bangin kan nunnak cia cang seh. Aw Jesuh dawtnak ka thinlung chungah Aw Jesuh khamnak ka thlarau caah Aw Jesuh thihnak kei luatnak a si Aw Jesuh in cawnnak ka cu kei ca dawtnak a si. Jesuh a thihnak vailam kei ca vanlam a si. Jesuh a tumnak thawngin kei ca dawtnak a si. Jesuh thisen a luangmi kei sual thiannak a si. Jesuh cang cu kei sui a si. Aw. chungah aw Jesuh khamnak na thlarau caah aw Jesuh thihnak kei luatnak a si. Aw Jesuh i ṭhawnnak hna cu kei ca ngamnak a si. Ka biak Pathian ka Pa kan nih Lai miphun chungah ka Pa kan nih miphun fate zong ka Pa hi bantuk ram chungah Bawipa lam kho in le ka Pa nangmah thanṭhatnak kho ding in Bawipa hmunhma inn lo na kan on piak ka Pa kan van ṭhat ruang si lo ka Pa nang na kan zaangfah ruang si ka Pa kan i lawm tuk ka Pa cu lawng si lo Bawipa ka pum hram thawk in na dongh tiang Pa pakhat cio an cawlcanghnak le Bawipa tete khannak cung nangmah sunparnak ca hram seh kan minung sinak hram hlah seh. Ka Pa nangmah kan in sawm zarkhat chung pakhat cio in kan ṭin cang lai. Ka Pa nangmah kan in her lungsaunak ngaihthiamnak siseh khat le khat ai thianthiamnak he Bawipa in kan ṭian cu ca ka Pa nangmah nih ka Pa ralṭhatnak ṭhawnnak kan umpi hram ko. Kan nunnak kan cang zong ngeitu Jesuh Khrih min lawng bochan thla ka cam si ka biakmi ka Pathian.